On jaaraama. On jaaraama. Annditinen ko woni on ɗoo? Min ko mi Ousmane Tounkara, rédacteur en chef Radio Espace Fouta, Labe. Ok. Are onon gollaaɓe ɓen ka Radio Espace Fouta ɗon, hiɗon darni golle mon ɗen fii hollugol mettu ɓernde mon. Ko honɗun woni sombo ɗun? Bon, fayda ka tigi tigi, sombo ko ɗen golle darii kon. Ko ko tawi kon men ƴanti haanuɗi amen. Ɗun non ko honɗun woni ɗin haanuɗi? Ko ko tawi kon men lanndii ardiiɗo radio on, sincuɗo radio on, yo mo watta ŋiiɗe amen, o ɓeydana men njoddiiji amen ɗin. E o ndaara kadi, o yurnito no golle ɗen wona yaareede non, o ɓeydana men aalaaji gollirɗi ɗin. Ɓayru si men sifike wurin, e aray adday ceytaane. Ka aranun, woni duuɓi 12 Radio Espace Fouta no wooda. E nder ɗin duuɓi 12, buse amen no tawa ko immini équipe on ɗon. Sa nani Radio Espace Fouta, ko sugu Mohamed Samora, ko sugu Alpha Ousmane Ba, ko sugu am min, Ousmane Tounkara, on ɗo haalde on. Ta men waɗi émission ji buy, men waɗi piiji fuu ko ɓantata radio on. Haa radio on ɓantike. Lamine Guirassy, kala ka mo yaari, mo mantorde Labe, o inna so investisi e nokkeeli goo, ko ɓattay Labe moƴƴirii mo. Labe wonanii mo ñalaande daneere. Donc, si tawi yaari non haa tawi Labe fuɗɗike rimude, rimi, nokkeeli bus fuɗɗike daraade, darja iwtira ɓaawo mum. Menen imminɓe Labe ɓen, wattirii men ɓaawo, aray no waawi wasi ko yawre, no waawi wasi ko ngañaneendi, no waawi wasi kadi ko fisiriyaliyaagal. Ko ɗum ɗoo waɗi men inni tigi tigi on, men lanndii yo mo ɓeydan men njoddi amen ndin, e maanaa 100 bee mo ɓeydana mo bee feccere ko heɓata kon. Ko ɗum non, no anndaa non, e nder boîte haray no ɓurda, woɓɓe no ton, no toowi darja ɓuri woɓɓe, kono yo ƴettir fop no woniri non, o ɓeydana mo bee feccere njoddi mum ndin. Ko ɗum ɗon men lanndii mo. E on feccere njoddi, sa puufindiri fop kadi, si men haalni on ko jelu, on tawi ɗon, onon tigi, on tawi onon tigi ngañaneendi no e mum. Men alaa haalde taw non, lan anndi on arta e ngal lanndal ɗon, ko wano jelu menen fop si puufindiraama, men haalta ɗum ɗon ɗoo. Aray nde men haali ɗum ɗon ɗon kadi, kono fewndo ɗoo, men accude o huwa ko o faalaa kon, kono ko ɗum ɗon woni sabu ko mettu ɓernde amen on. Ok. Aray ko fii ɓeydanegol njoddi ndin tun ka, no woodi ton kadi toɓɓe goo ɗe lannditiɗon? Non, toɓɓe goo no ton. E anndi, ɓe darni siège keso, Radio Espace. Ouais. Si min ni on Radio Espace rimi, ko sugu ɗin piiji fop, siège on darnaama. Ɓe ƴetta siège on, ɓe yaha ɓe cikkoya mo Baaɗe Seeka. Baaɗe Seeka e misal, ko njoolu wonɗen ɗoo. Min ɗoo ni, si min ni mi ƴetta e ɗoo taxi mi yaha Baaɗe Seeka, ko 15 000 aller, 15 000 retour. Men inni ɓe, men yahata Baaɗe Seeka, si radio on naɓiraama ton. Ɓe ndaaraali fii transport on, ɓe ndaaray ɓe calcula mo bee ko jelu haani yoɓude transport ñande o ñande haa ton. Ɗum ɗon, calculé fawte ka njoddi on tigi, ala on tigi hendoto, wona e misal ɗoo ya hendo wano 1 million, ta a yoɓay 900 000, 800 000 transport, aray ko kamɓe wonɗaa gollande, aray ko maccagaaku non. Donc, ko sugu ɗin exemple ji, ko ɗum men lanndii ɓe. Gila Radio Espace fuɗɗi, mi wonɗo haalde ɗo on, mi sunni ordinateur an nayi. Wonaa Lamine Guirassy soodi, wonaa golloowo makko goo soodi, ko min jeyani hoore an. Mi sunni enregistreur ji an, mi anndaa jelu. Ko min jogani hoore an. Alpha Ousmane no jogani hoore mum matériel mum, Mohamed Samoura no jogani hoore mum matériel mum. Ka wonɗen haalde ɗo nii nii, hay nii nii, si men faala Radio Espace ɗaanoto. Parce que diffuseur wonaa ɗo gollireede on nii nii, ko Morlaye Diallo, technicien jo jeyi mo. Donc, wonaa e Espace jeyi ɗum non. Donc, ko ɗum firi, ko men lannditi wo haray ko haanani men. E Alla ko seede, kanko Lamine Guirassy ko seede, Labe ko seede, Fuuta ko seede, si men yannganike radio on e si men yanngaaki. Donc, ko ngañaneendi, fii sirwaliyaagal, bonere anniye ɓe woni men hollude. Ok. Mi anndaa hari si tawii on lannditike, ɓe waawaali waɗugol ko lannditiɗon kon, si e hay ngal ɗoo fiɓuɗon fonde darnugol golle ɗen. Ko non woniri. Anndi menen no men fonctionnirta non, chaque année, fin de saison si hewti, équipe on fof joɗɗinte. Lanndondire, ko honɗum waawɗen sottinde? Ko honɗum woni sottaali? Ko fii honɗum haɗi sotta? Ko honɗum woni ŋakkereeji men? Ko satteendeeji honɗum fottuɗen? Ɗum ɗon fof e pirintinte e kaydi. Hewtine mo kanko lanɗo on. Hitaande bee ɗum ɗo waɗete. Donc hitaande bee satteendeeji ɗin, e goɗɗi no ara e ɓeydaade, kono tigi tigiiji ɗin no humondiri e njoddi, no humondiri e koye piiwoy koye wonɗen haalde fii mum, frais de transport e sugu mum, no humondiri e matériel de travail. Kono anndi, tant que ɗa mari ko surroɗaa, tant que ɗa mari ka ƴetta, Haray no woodi ko wiyee. Ko sugu ɗin piiji ɗon. Ɗon hitaande waɗaali ɗo. Nde men haalaali fii mum, nde men anndintinaali fii mum. Kono non men yaari haa nannditani men wasi lamɓe amen ɓen, ɗum ko directeur régional on, e kamɓe directeur régionaux ɓe hikkondirɓe ɓen fow. Men tawi wayi wasi ɓe ñoƴƴay woni. Tuma ɓe jonna goɗɗum o, ɓe ɓangina no sottude, ɓe jooɗoo e hoore mum. E ngal ɗoo men wattani ili, men inni beru ko sotti ɗoo kon fof, si sotti seeɗa, ko tuma waɗɗen tiinde e taasande enen e Lamine Guirassy o. E ngal ɗoo, e ɓaa hari o saatini yargol, men inni Alaydi Sow directeur on, jooni accu, e ngal ɗoo, men faalaaka rewnude e maa kaydiidi o, men faala ɓaa Lamine no arde, men tinda e makko, tiinde e taasande. O wi men awa. Men inni men hewtintaama kaydi, yo lanndino men ɗi. Men inni men faalaaka ma jonnude, ɓayru no nanndani men wasi alaa hewtude, nule amen ɗen alaa yottaade. O inni awa. O inni si tawii ko non ɓurirani on, haray min kadi ɗe wontidi. Men inni awa, men haldiri non. Lamine Guirassy waɗi balɗe seeɗa o ari. O waɗi ɗoo jonte ɗiɗi. Gila Radio Espace Fouta sinca. Ko e ngal goo Lamine Guirassy waɗi garal mum ɓurngal neeɓude ngal. Jonte ɗiɗi mo Labe ɗoo. Jonte ɗiɗi o naataali ka Radio Espace. Jonte ɗiɗi o hiwrondiraali e gooto golloowo makko. Ko tuma men lanni gollude 18 heures, menen sakkitotooɓe iwde ɗon ɓen, reporter ɓen hara hooti. O arda toon telen 21 heures, 22 heures. Taa mo anndi ɗoo no henani mo o taataa toon gooto. Ɓaa woniri non, men inni ɗoo o soondaama goɗɗum. Ko gooto petto awnoo mo soondaade goɗɗum ɗon ko Alaydi Sow. Parce que menen heddii ɓen fof men wontidi. Ɓaa woniri non, men inni men yi'aali mo, men moni, wonani men ŋalaw. Parce que gila Radio Espace sinca ko e ngal goo Lamine Guirassy ari ɗoo, ronki hiwrorde men gooto gooto. Buy e amen no ton, o yahay hay ka ɓeynguureeji maɓɓe, o hiwroo mawɓe maɓɓe ɓen. No woowi. Min o ari ɗoo, o hiwrike mawɓe am ɓen ko neeɓi, jama on fof ɗoo ko seede. Si ko goonga, si ko fenaande mi woni haalde, no ɓangi. Donc, ɓaa woniri non, men inni jooni ɓaa o ari, o jaɓaali men hiida, o jaɓaali men haalna mo muuseendi amen ndin. No waawnoo men accude men haalna mo ko men faalaa kon, o ɗayna men no woowiri non o yaha, hara no weltondirana bete si mo yaha. Mais wonaa ɗum o waɗi, o suuɗii men. Men inni jooni, men ƴettay men waɗana mo mémorandum. Men naɓi mémorandum o, men pirintini faaleeji amen ɗin ton. Men yaltintini ninse amen ko o ari ɗoo kon e ngal o suuɗii men, parce que menen ko non men haalirta. Men yaltintini ɗen ninse ɗon. Ɓaawo hendike ɓatakuru ndun, ko min naɓani mo email. O jaabii, o inni, o accuse réception, o inni o hendike. O arta e amen, men inni awa. Wonti ɗoo lewru, o uumaali, o ottaali. Men naɓani mo ɓatakuru ɗimmuru. Men inni, a, men addanii ma kaydiiri anari ni, a jaabaaki. Ka ɗimmiri ɗoo, ndii ɗoo jooni, ɗa waawi ndi ƴettitirde wasi ko préavis de grève. Sariya on no newnani men ɗum ɗon. Goɗɗo waawataa yaade grève, ronka anndinde mo woni gollidude on no fiɓi ngon fondo ɗon. Men inni ndi kaydiiri ndi men naɓan ma ɗoo, ɗoo jooni woni préavis de grève. Donc, men faala yaltintinde mettu ɓernde amen. O additi réponse, o inni tigi tigi on, o hendike kaydiiri ndi no wi'irnoo non aranu. Men inni awa. Yehi haa tawi préavis on ko lannata ko tenen feƴƴuɗo ɗoo, kiikiiɗe e minuit on. E juma on, men anndintini ka conseil de rédaction amen, men inni tigi tigi on, gila talaataare oo ɗoo, men waawataa gollude. Ɓayru haray préavis de grève amen on huuɓi. Men anndintini ɗum ɗon ka conseil de rédaction, pirintina ɗum ɗon kadi. Donc, ɗum ɗon kadi, men yalti e mum. Mardi on, gila mardi, gooto yaaraali ton. On tuma, mardi, mercredi, men jaabondira seeɗa, menen e directeur on, parce que ari mo faala innude, wonaa kanko ma ɗum ɗo e ɗum ɗo. Jeudi, vendredi, ɓe inni o Makka Traoré no arde. Makka Traoré ko directeur ressources humaines Adafo Média on. Kanko, o ari, o inni ko immorde direction on. Ɓe noddi men e immorde Alaydi Sow, directeur de station on, ɓe inni ko men mooɓodiri, men yewta. Men inni Alaydi Sow waawataa men noddude fii huunde wootere. O innuno men wontida fii grève on. Men teddini mo e ngol julol ɗon. Kono non ɓaa o inni o tawdaaka e amen, haaju makko alaa e ko grève waɗetee e ɗuma nii. Gila ɗon, men waawataa tindude e makko, parce que wonaa muuseendi makko, haaju makko alaa no sottira. Men inni kanko waawataa men noddude. Men inni non, no men windirani ɓeya ɓatakuru non, ardiiɓe amen ɓen Conakry, si ɓen ɗon goɗɗo e maɓɓe noddii men officiellement, o waɗii kaydiiri, o jaabike, o inni en tinday, en tinday. Ɓe waɗaali ɗum non. Ɓe yehi ɓe hiidi inspecteur travail on, ɓen ɗon ko arbitre haani wonde. Inspecteur travail noddi men inni, ɓe faalte samedi on men tinda, ɗum ko asewe feƴƴuɗo ɗo. E 9 heures. E 9 heures men ari, men fop amen. Men ari, men tawi Alaydi Sow no jooɗii, kanko e Makka Traoré, ɗum ko directeur ressources humaines ADAFO on. Men yewti, mo bee yaltini kaydiiji mun ɗin, tawi déjà ɓe jonni email ji ko men wattidi kon, hay min e Lamine ko men échange kon fof, ɓe ƴetti ɓe jonni inspecteur. Enen kadi men yaltini mémorandum ji amen ɗin, men ardi e preuve ji amen ɗin fof, parce que ari Alaydi no innde kanko gooto kaydiiji fus rewaali e junngo makko, men fenini mo taw. Men yaltini kaydiiji ɗin fof, e wondema men rewi e ɗate reweteeɗe ɗen. On tuma men yewtidi toɓɓere toɓɓere. Ɓe fuɗɗori wi'ugol, e jooni fii ko fewti kon paasi ɗin, ko men ƴanti kon, ɗum ɗon, ɓe wattana yilime mum, ɓe inni ɗon ɓe jaɓi. Men inni awa. Ɓe inni ɗimmun ɗum fii matériel de travail ɗon kadi, ɓe jaɓi, parce que ari semaine ado grève on, ɓe addi machine ji seeɗa ɗon, parce que men inni ɓe, gooto e amen additata machine mum ɗon fii gollugol. Donc ɓe adduno, min ɓe jonni mi machine en tant que rédacteur en chef. Ɓe jonni adjoint an, Mohamed Samora, machine. Ɓe addi kadi enregistreur ji wano ɗi joyi ni, nayi ji ɗin mi jonnaɗi, mi senditani reporter ɓe ɓen. Donc ɗum ɗon fof no consigne no waali ɗon. Ɓe inni ɗum ɗon kadi ari, ɓe inni jooni ko honno menen. Ɓe inni kamɓe, ni ni ɓe waawata men waɗande goɗɗum, parce que wonaa équipe gooto ɓe mari. Ɓe mari équipe e nder leydi ndin fof. Donc si ɓe waɗanii men ɗo, ɓeya memminto. Men inni hay si ɓeya memminike, ko haaju ɓeya. Parce que ko menen itta sadaka fii yo ɓeya waawu wonde. Men inni men haanaaka ƴettireede nokku gootum. Men inni hay haalugol ɗum ŋulɓinaa men. Parce que fof ko seedee kadi. Men inni fuɗɗiiɗo hannde e fuɗɗiiɗo woni duuɓi 12. Ɓen ɗon ɗiɗo haanaaka ƴettireede e laawol gootol. Men inni hay si e rewi e sariyaaji golle ɗe, ɗum ɗon ko non. Eyi kamɓe, si ɓe ɓeydanay ko fow, ɓe waawi ɓeydude o e nder lebbi 4. Si men ŋabboto ɓe lebbi 4, kamɓe ko ɗum ɗon ɓe torii men. Men inni, ok, men waawi on habbaade lebbi 4. On waɗanay men ko men lanndii on kon, o yo men waɗataa ɗum ɗon. Men waawi ɓeydude 1%, men ɓeyda 5%, men waawi ɓeydude 50% maa 100%. Ɗum ɗon on anndataa ɗum ɗon. Men inni si tawii ko non, men waawataa rondo mi junjane on. Menen kadi men waawataa ɗum ɗon. Men inni ko soit a haalanay men ɗo ko jelu ɓeydete, hara si men habboto lebbi 4, men anndi ko hoore on ɗum men woni sabbaade. Maa haray discussion on lannii ɗo, parce que on wi'i o waawataa. O yiltiti o inni kanko Makka Traoré. Wo, men waawi goy waɗde, kono men waɗataa sakko ɓeya kadi jokka jurol mon ngol. Min ni gila ɗo, ɓa on inni o waawataa, négociation alaa. Menen kadi men fuɗɗitotaako golle. C'est aussi simple que ça. Donc, ko ɗon men fewndi. On tuma, tawi no wonani inspecteur travail on ninse. Ɓe lannditi lan, min ni ko ɗum. Min ni si ɓe watta ko men lanndi ɓe, ko men fuɗɗitotaako golle. Haray grève on no continue. Donc, ko e ɗum ɗon men woni. Haray ko ɗum si men faami, si tawii hay fuu sottaali, haray onon hiɗon continue darnugol golle ɗen tan. Men muñanike ɓe duuɓi heewɗi. Men waɗirii golle ɓernde laaɓunde, fof ko seede. Men waɗiraali naafigiyaagal. Golle ko men woni waɗde kon, no naadande ɓe mbuuɗi. Karambol ngol, no naadude mbuuɗi. Haalen Fop, ko wona ndaareede YouTube kon, no naadeede mbuuɗi. Haalen Fop, c'est la seule émission en République de Guinée ko waawata tiindondirde tiinde tasande Grande Gueule Conakry. Hara men ɓuri ɓe a yimɓe ko ndaari. Aduna on fof no anndi ɗum ɗon. Donc, wonaa ɗum ɗon tun. Golle ko men jokki kon tigi tigi, men waɗiraali naafigiyaagal e mum. Donc, si tawii ɓe waɗaali ko men wi'i kon, haray mo beyo jogo ko jogii ɗon, ko yeeso ittay kumpa. Ok, haray eɗen anndi no woodi yimɓe buy yiɗuɓe ƴentagol Radio Espace ka taata. Fewndo o saa'i ɗo, kamɓe kadi haray hiɓe mbembuni. Mi anndaa ko ɗum marɗon ko fewti non ɓe. Haray men atti yaafinagol e fee maɓɓe. Parce que mo tambike ma, fewndo fuɗɗotoɗaa, haray ko kanko janɗin ma. Ko kamɓe janɗin men, kamɓe auditeur ɓe ɓen, kala ka ɓe jeyraa, kala ka ɓe immori. Haray men annditanii ɓe on ŋalaw ko ɓe woni heɓude ɗoo. Kono non haray kadi men torii ɓe faamugol men. Ɓay ɗum no inirten non e Pulaar, mbeewa ka ka humaa ɗon mba ñaamata. On faamii ɗum? Mo bee ko woni gollande, ko fii no waawira dankorde ɓeynguure maa nden. Hara a heɓay ko ñaama, saa'i faalɗaa heɓude ko ñaama, hara a waaway ɓornude ɓiɓɓe maa ɓen, si ɓe nawnii a waaway ɓe ñawndude. Kono si tawii an ko a yango tun, yangoroɗaa piiji maa ɗin, yanganoɗaa goɗɗo, a annditantaake, a ndaaranay hoore maa. Donc, haray buy e maɓɓe winndanii men. Buy e maɓɓe no tambii men, bus e maɓɓe, auditeur ɓe ɓen. Weetataa bimbi, goɗɗo ronka men noddude maa ronka men winndande, ɗum non hay ka gaɗa keeri. E beluɓe men woni tinnude ɗoo ɓen, ɓe fow maɓɓe, ɓe anndi ko e hoore goonga men woni. Ɓe hunnduko mum hewti Lamine Guirassy buy haalanii mo. So o perdii men, haray o anndaa ko o waɗi. Kono ɓe wakkilini men, ɓe innde yo men cato ka men cati non, ɓayru ɓe anndi ɓeya bagoto men woni. Ɓe bagoto men woni, ɓe añanay men woni, ɓe hollay men woni dugulayaagal. Donc, ka men jogii ɗon, men jogii ɗon. Ok. Si tawii na hara no woodi ko faaltiɗon ɓeytude, hara men lanndaaki on, menen ko nduɗum men lanndoo. Ok. Haray tigi tigi on lanni, lanni e ŋaali ɗo ko haaletee kon fof, parce que yaafuyee on ko fewti kon e wowɓe men jentaade ɓen. Haray ɓe yi'ii no muraadu ndu woniri non, haray tigi tigi on men e mum. No wona woniri o, wooday ko waɗi. Kono non ko waawi waɗde o kadi, sina Alla salii. Goɗɗo nantataa min hito an, min Ousmane Tounkara, nanataa hito Mohamed Samora, nanataa hito Alpha Ousmane Ba e heddiiɓe ɓen fof, so tawii ɓe waɗaali ko men lanndii ɓe kon. Parce que ɗum ɗo wonaa ko ɓe ronkata men lanndii ɓe, ko ko ɓe waawani men. Ɓe udditi hunnduko maɓɓe, ɓe wi'i men waawi, men wattaa, menen kadi men gollataa, men salii. Voilà. Mi weltanike on. Merci beaucoup.